Appíng Mising réngam kumríksudung, YouTube channel so ora sirong anu video sopé réngam nolu appíng aila dupa, aila dumang, aila duté kam rune pun kolom asin aseng masa líkdung. Channel so 2 mah agol longo Rahul Pegur dukh loga kahini émna video ekta ngo bika. Édé video do réngam nolu dekho ayang bitagai. Oro story do kahini do tar mane Rahul Pegu néré Rahul Pegu mépakgel kangkung bíríké ojon sunam arek ekjon kosin dungai. Tar mane 15 érangé 15 bokangkung. Supak lopé, siro lopé, koworok anédé ba konéré bilat kuma, Rahul Pegu magolang kulasin supak lok pangkuma bidung. Odokké, édé koworokké yampo somangko iyebomdak. Yampo somangko iyemílo ngolukké apin bigoro na dolu dirda kode na paba sabat. Mane, oke oke ko bidak, niyom dém yampo iyemdak. Émpila, ngo kumbarung je, bíkké ané kamang gomsin, ba ané dunggela sin kamapé il dudak gomsin, jen, aiyopé sangan pola, turmolangka émna appíngé, jate jen asin bokki, aja pun kolom kumbidé ka émna ngo kumpalík dubona. Odokké nolu édé story ém talírang mílo, ngo description bo link ém biyé, link dop ganggela no kalayépé. So, sirok video so ségobo. Bye bye.